Sekali telegek niki selame-lame taq ican ndeq haus. Mele maiq niki, Bu? Kayan. Mudah-mudahan saq tican. Amin ya rabbal. Nunas napi base Nabi ndeqm tao itung siq rangguh tem saq lueq lalo. Umat pelungguh saq bace selawat sekali, saya tidak mampu menghitung bagaimana besarnya pahalanya di sisi Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Waktu Nabi sedang dakwah di Taif, dia dilempar, tampes Nabi sampai berdarah. Nabi basen malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, andai naq teriq daraq jok tanaq, niscaya saya akan lenyapkan, ya, kehancuran, yang mati dengan Taif selapuq kafir Quraisy nisi." Konco. Akhir Nabi takut lalo niaq teriq daraq jok tanaq, menose. "Ya Rasulullah, izinang kiaq angkat gunung saq paling beleq ni leq Mekah, sikaq enter selapuq dengan Taif." Apa kata Nabi? "Jangan." Napi pelajaran temakin? Mudahlah untuk memaafkan orang lain. Ini 10 tahun tedendem ndeq bekewaq. Gara-gara napi? Gara-gara utang. Hal saq paling becat silaturahim tepetok, Bapak, utang. Paling becat tenyambung, paling becat tepetok. Ruh nyawe dengan beriman, mu'allaqatun, terkatung-katung. Wikam kenen terkatung-katung. Masih ndeqman teterimaq siq langit, masih ndeqman teterimaq siq bumi. Bainas sama'i wal ard, antare langit dait bumi, ie ton terkatung-katung ruh dengan beriman saq masih bedoe utang. Makanya namanya hutang berat, baik hutang janji, hutang materi dan semacamnya. Syiar Lombok NTB. Jangan lupa like and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihir rusul. Wa fi ayatin akhar. Wa ma Muhammadun Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum ila akhiril ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ra'aitu fi lailatil mi'raji nahran." Ma'uhu ahla minal asal wa atrabu minas salj wa atyabu minal misk. Liman haza ya Jibrail, liman shalla alaika fi Rajab, au kama qal. Wa qala al ulama, as-salatu mi'rajul mu'min. صدق الله وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Niniq, mamiq, sanak, bije, bapak, ibu, jamaah laki bini yang dewek hormati, muliakan, banggakan beserta cintai muliakan. Wabil khusus, dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, dane kepala desa Dasan Tereng, saq polih rauh hadir, kepala dusun, kepala wilayah Lekong Dendeq, dane penghulu, dane kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita. Semua yang hadir pada malam hari ini yang saya hormati, muliakan. Yang duduk di bawah bukan berarti pelungguh lebih hina, lebih bodoh daripada saya yang duduk di atas. Saya duduk di atas bukan berarti saya paling hebat, saya paling suci, saya paling pintar, saya paling segala bisa. Saya duduk di atas ini supaya saya kelihatan. Karena lamun kiaq tukul tu bawaq, yang teparan tukang koriq saq baruq niki. Paling hanya beberapa menit saya akan duduk di sini, tidak selamanya. Lamun selama kiaq tukul leq niki mangkin bareh lantung kursi memangkah. Maka alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Asy-syukru bil lisan, asy-syukru bil arkan, asy-syukru bil janan, ay asy-syukru bil qalbi. Kita sama-sama bersyukur dengan ungkapan lisan. Kita bersyukur dengan perbuatan. Kita bersyukur dengan keyakinan iktikad. Sehingga tiang pelungguh sami, mudah-mudahan kita semua menjadi abdan syakura. Menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Allah kumpulkan kita di tempat yang mulia ini. Allah datangkan kita di tempat yang mulia ini. Disebut menjadi majalisul khair. Majelis yang baik, perkumpulan yang bagus, perkumpulan yang hebat, perkumpulan yang istimewa. Sebagaimana kata para ulama, itulah nas-nas agama, itulah yang disebut menjadi tempat-tempat yang mulia dan menjadi taman-taman surga. Kita duduk di taman surga, insya Allah nanti kita akan duduk di kotanya surga. Kita kumpul bersama-sama seperti ini. Amin ya rabbal alamin. Salawat teriring salam sama-sama kita sampaikan kepada junjungan kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Tengiring bareng-bareng tiang pelungguh sami aturin salawat. Baca salawat tipaq Deside Nabi. Lebih-lebih mangkin bulan Rajab tersebut dalam sopoq ungkapan, sopoq basen Deside Nabi, "Ra'aitu fi lailatil mi'raji nahran." Waktu Nabi niki mantuk, waktu Nabi niki oleq, oleq mantuk. Base niki oleq napi? Uleq. Waktu Nabi mantuk eleq Isra Mi'raj, waktu Nabi mantuk eleq Sidratul Muntaha langit, beliau mengatakan, "Ra'aitu fi lailatil mi'raji nahran." Mun sermin sopoq telage, mun serioq sopoq kolam, mun serioq sopoq aiq telage saq solah. Ma'uhu ahla minal asal. Aiq lebih mate, aiq lebih maiq daripada matullani. Napi base matullani? Madu. Demen bemadu, Ibu? Hah? Demen madu? Madu demen? Oh, ndeq demen madu. Oh. Madu jaq demen de nggih. Lamun bemadu jaq demen. Allah. Pade doang nine-nine. Aiq kolam samun serioq sermin siq baginda Nabi lebih mateng isiq aiq madu. Wa atrabu minas salji, lebih nyet isiq aiq es. Lebih nyet isiq aiq kulkas. Wa atyabu minal miski, lebih sengeh daripada minyak kasturi. Lebih mateng siq aiq madu, lebih nyet siq aiq es, lebih sengeh siq minyak kasturi, lebih puteq siq aiq susu. Liman haza ya Jibril? Wahai Jibril, base Nabi betaken, sai yaq ngumah, sai yaq bagin, sai yaq epeq, sai yaq tebeng? Aiq saq meni laloq kesolah, aiq saq meni laloq kemeresan, kemaiqan. Bejawab malaikat Jibril, "Liman shalla alaika fi Rajab." Tipaq umat pelungguh saq bace selawat di bulan salatullah salam ala Taha. Salatullah salam ala Yasin Habib. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bad. Salatullah salam. Berselawat yang di belakang. Ala Taha Rasul. Salatullah salam ala Yasin. Sai-sai bace selawat leq bulan Rajab, sai-sai sampean selawat tipaq pelungguh de, ya Rasulullah, basen malaikat Jibril, maka dialah orang yang akan diberikan minum air kolam, air telage saq baruq kesolah, kemateng, keenyet, keputeq, kesengeh. Sekali telegek niki selame-lame tatican ndeq haus. Mele maiq niki, Bu? Kayun. Mudah-mudahan satican. Amin ya rabbal. Makanya Isra Mi'raj itu Allah sebagai bentuk tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Angkaq waktu Nabi Isra Mi'raj, ampure maaf, banyak sekali terjadi tanda-tanda kebesaran Allah. Salah satunya adalah ketika Nabi sampai di langit pertama, beliau bertemu dengan salah satu makhluk Allah yang disebut dengan malaikat. Malaikat niki tidak sama dengan malaikat yang lain. Bedoen ime 1000. 1000 imen malaikat. Dalem sekeq imen malaikat, gading base alus. Basen ite ime. Base Indonesian tangan. 1000 dalem sekeq imen bedoe ranggut 1000. Bayangkan kalau tangannya 1000 dia punya Jari dalam satu tangan 1000, 1000 kali 1000, 1 juta. Ie kelueq ranggu. Nabi bertanya kepada malaikat, "Wahai malaikat, Allah menciptakanmu begitu indah, begitu banyak tanganmu, begitu banyak jari jemarimu. Apa tugasmu Allah perintahkan ketika engkau diciptakan seperti ini?" Malaikat itu menjawab, "Aku diperintahkan oleh Allah untuk menghitung air hujan yang jatuh dari hujan pertama sampai hujan hari kiamat." Araq mampu itung aiq ujan, Pak? Araq? Aku ngupaq mun tao ngitung. Dendeq niaq teriq leq seluruh Lombok, leq gubuk te doang mun tao itung ujan pire kelueq. Maka ranggut saq sejute niki ie sin mukur itung, ie sin berhitung air hujan yang jatuh menetes. Kuasa Allah. Tapi kata malaikat yang tadi punya tangan 1000, jari jemarinya sampai 1 juta, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku mungkin mampu menghitung hujan. Berapa banyak hujan yang jatuh dari hujan pertama sampai hujan hari kiamat nanti. Aku mampu menghitung dengan ibu jari, jari jemariku, tetapi ada satu yang tidak mampu aku hitung," kata beliau. Nunas napi base Nabi ndeqm tao itung siq ranggut saq lueq laluq. Umat pelungguh saq bace salawat sekali, saya tidak mampu menghitung bagaimana besarnya pahalanya di sisi Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Pire kali bace selawat, Ibu? Hah? Telu. Atau leq dalem sembahyang doang ada bace selawat. Allah. Perhatikan, Bapak Ibu. Saya selalu sampaikan di mana-mana saya diundang. Timuq bat lauq daye. Bahwa yang namanya salawat ini satu-satunya perintah Allah yang Allah sendiri lakukan, Pak. Coba. "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Eh, manusia, lamun pade mampu, lamun pade sanggup, mun bedoe kepeng, bedoe harte, mampu zahir batin, ya pade tunaikan haji. Dawek, laksanakan. Laguq sekedar teperintah tunaikan ibadah haji, Allah sendiri tidak haji, Pak. Wah, mauq cerite tentang haji Allah. Allah perintahkan kita, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Tunaikan ibadah puasa. Gawe ibadah puasa. Allah sendiri tidak berpuasa. "Wa atuz zakat," pade segulan zakat. Allah sendiri tidak berzakat. Teperintah temerariq, Allah ndeqn merariq. Teperintah sembahyang, Allah ndeqn sembahyang. Tetapi ketika Allah perintahkan membaca salawat, Allah lebih julu "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Yusallu bermakna dalam ilmu alat, ilmu nahwu saraf, bermakna fi'il sedang atau akan, kata kerja fi'il mudhari. Berarti Allah hari ini, besok, lusa, selama-lamanya akan terus berselawat kepada Nabi. Allah doang saq piaq Nabi, Allah doang saq ciptaan makhluk, Allah doang saq muliaang Nabi, masih kayun berselawat, apalagi ite saq sebagai umat. Berarti lamun ndeq mele beselawat, Allah Ta'ala beselawat, sombong tejari manusie, mele kalahang Neneq. Maka sila. Tadi saya dengar di awal ada salawatun Nahdlatain. Salawat Nahdlatain niki yang dikarang oleh ulama besar. Allah yarham Bapak Maulana Syekh yang kita kenal, Tuan Guru Kiai Haji Zainuddin Abdul Majid, Al-Alim Allamah. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Lamun dengah pasangan wali, aulia, ulama tersebut, pelungguh teanjurang bedoa, "Allahumma ftah alaina futuhal arifin." Sai-sai. Ulama eleq Mekah, ulama eleq Madinah, ulama eleq mbe-mbe eleq. Ketika pelungguh didengar disebutkan namanya, pelungguh angkat tangannya, "Allahumma ftah alaina futuhal arifin." Adeq mauq keberkahan itu. Salawat Nahdlatain isiq buka acara. Di dalam salawat Nahdlatain itu tercakup semua macam salawat ada di dalamnya. Ndeq sekedar baca doang laguq ndeq naon mane. Di dalam salawat Nahdlatain, semua salawat terkumpul di dalam itu. Maka tidak main-main itu dikarang oleh ulama. Karomah kemuliaan. Maka insya Allah berkah salawat, salam tiang pelungguh sami, semua akan menjadi berkah dunia akhirat. Amin ya rabbal. Ayo, poroq-poroq salawat, salawat, salawat. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Di bulan Rajab, kita tahu ada peristiwa namanya Isra Mi'raj. Bulan Sya'ban ada peristiwa, ada nisfu Sya'ban. Di bulan Ramadan ada namanya peristiwa nuzulul Quran. Bulan Syawal ada peristiwa namanya halal bi halal. Nah, eleq selapuq bulan niki ada titik temu. Allah ciptakan di bulan-bulan itu ada titik temu bahwa tiang pelungguh sami berkumpul di hari-hari itu, berkumpul di peristiwa-peristiwa itu. Makanya kalau ada acara Isra Mi'raj, ada acara Nuzulul Quran, ada acara pengajian, jangan ketinggalan. Makanya kan sebagai hikmahnya Isra Mi'raj itu bukan hanya menerima perintah salat, tetapi Nabi berkunjung kepada nabi-nabi terdahulu. Maka saya tidak akan banyak bicara soal sejarah. Karena mungkin kita sudah hafal semua. Nabi dibawa oleh buraq. Buraq yang paling rindu dengan Nabi di dalam surga. Sampai buraqnya tidak mau makan, tidak mau minum. Kurus, krempeng, kering karena merindukan Nabi. Kalau kita bandingkan kisah cinta kita kepada Nabi dengan buraq yang tadi itu, jauh, Pak. Buraq niki demen tesebut aran Muhammad. Tecerita entan araq kekasih Allah aran Muhammad. Saq paling mun kangen siq Allah Ta'ala, yang selalu bersandingkan Allah dengan namanya, dengan Muhammad di dalam surga. Bahkan di Arsy, Arsyur Rahman, di tiang-tiang Arsy, eleq teken-teken Arsy, tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Padahal Nabi belum lahir. Ketika nama itu dia dengar oleh buraq yang tadi itu, dia rindunya luar biasa. Sampai ndeq mangan ngenem sin penasaran, sin melet dait saq teparan aran Muhammad. Ite wah te ndeq medaran ngenem sit beselawat, Bapak. Ite ndeq tuah tedem isit sembahyang malam, gawe sunah Nabi. Katanya ngaku cinta. Laguq enggaq sembahyang Isya leq tedem sampai jam 7 kelemaq. Katanya ngaku cinta Nabi. Masjid dibangun besar-besar, ndak ada isinya, Bos. Balen, te leq julun balen, tetoq masjid. Coba carikan satu saya dalil, satu hadis, atau mungkin karena saya bodoh, tidak pernah menemukan di dalam kitab manapun, atau mungkin karena saya jarang buka kitab. Carikan saya satu dalil bahwa Nabi pernah meninggalkan sholat berjamaah. Satu saja. Bahkan dalam keadaan sungkan doang, Bapak. Mun perintah Abu Bakar, Umar, Utsman, gendongan, merangkak datang ke masjid, Pak. Kita sehat. Seger bajang tilaq. Maka mari. Di peringatan Isra Mi'raj ini, bukan hanya kita tahu sejarah, tetapi bagaimana kita mengikuti, mencontohi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena enggaq care taq mele selamat, Bapak. Islam Islam, bahasa Arab Islam, bahasa ite, dengan saq mele selamet. Sai mele selamet, dengan saq turut Nabi. Sai kena menuh, Neneq. Mbe taoq kena menuh, Al-Quran. Sai pe Al-Quran, firman Neneq. Sai-sai ndeq sadu leq Al-Quran, kafir dengan saq. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Liman kana yarjullah, sai-sai mele bedait, sai-sai mele bertatapan, sai-sai mele mauq rahmat, sai-sai mauq mele bedait, bermuajah, bertatapan dengan Allah, dia harus mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eleq khotbah Jumat ada selawat. Ndeqne sah khotbah Jumat ndeq beselawat. Eleq pembukaan doa araq selawat. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lamun ndaraq selawat sendeqman bedoa, berembe-rembe kebelo doa. Eleq niki sampai bime eleq de bedoa, ndeqne tekabulang siq Allah Taala. Kenapa? Karena belum dibuka pintunya. Oleh sebab niki hadirin sami jamaah. Maka sebelum terjadi peristiwa Isra Mi'raj, apa yang terjadi? Waktu Nabi sedang dakwah di Taif, di Taif, yang sudah pergi lumbar Makkah, Madinah, ziarah Makkah haji maupun umrah, tentu diajak ziarah ke tempat itu. Waktu Nabi dakwah, tapi tidak diterima oleh masyarakat Taif. Dia dilempar, tampes Nabi sampai berdarah. Nabi basen malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, andai naq teriq daraq jok tanaq, niscaya saya akan lenyapkan, ya, kehancuran, yang mati dengan Taif selapuq kafir Quraisy senisiq, koncoq." Akhir Nabi takut laloq niaq teriq daraq jok tanaq, menoseq. Adeq ndeq teriq jok tanaq. Sengaq mun naq teriq, menggah malaikat Jibril. Apa yang dapat kita ambil pelajaran di situ? Nabi memaafkan, Pak. Lamun naq tiang, tiang ihsan. Misal jari Nabi. Misal ni. Lamun yaq teriq daraq sampai tanaq sikaq tampes. Yaq lalo dakwah mun teriq tanaq, mun ape basen malaikat Jibril? Lamun araq setetes tanah, darah miaq teriq jok tanah tie, Ustaz. Yaq hancurang, yaq lenyap selapuq. Ndeq ke anu ni, Pak. Ndeq ke koseq. Yaq lamut langsung to tanah. Itu saya. Maka Nabi apa yang terjadi? Mbe gunung saq paling beleq leq Mekah? Mbe gunung saq paling tinggi leq Mekah? Yaq kangkatan basen malaikat Jibril, yaq kenter selapuq. Adeq kojoh dengan Taif selapuq. Adeq jerih dengan Taif selapuq. Ya Rasulullah, izinang ke kangkat gunung saq paling beleq ni leq Mekah, sikaq enter selapuq dengan Taif. Apa kata Nabi? Jangan. Napi ya pelajaran temakin? Mudahlah untuk memaafkan orang lain. Ini 10 tahun tedendem ndeq bekewaq. Gara-gara napi? Gara-gara utang. Hal saq paling becat silaturahim tepetok, Bapak, utang. Paling becat tenyambung, paling becat tepetok. Makanya hati-hati. Nafsul mu'min mu'allaqatun bidainih. Jiwa nyawa dengan beriman, ruh nyawa dengan beriman, mu'allaqatun, terkatung-katung. Wikam kenen terkatung-katung. Masih ndeqman teterimaq siq langit, masih ndeqman teterimaq siq bumi. Bainas sama'i wal ard, antara langit dan bumi, ie ton terkatung-katung ruh dengan beriman saq masih bedoe utang. Pernah tetakenang siq Nabi. Araq hadis teboyaq sampai sekian. Dua kali miaq mati syahid. No, dua kali miaq mati syahid. Misal, pertama milu melalo perang. Bela agaman Allah mati. Irup malik mati suri. Malik melalo perang, malik mati. Dua kali mati syahid. Tidak akan diterima ruhnya oleh Allah. Ndeqne teterima nyawen siq Deside Allah. Ndeq gemesiq mauq nikmat sedikit pun di dalam surga, di dalam kubur, di dalam barzah. Kalau dia masih punya utang. Itu bahayanya, Pak. Makanya Nabi kalau diundang untuk sholat jenazah oleh sahabat, "Ya Rasulullah, araq sahabat ninggal dunia niki. At salat mangkin ya Rasul." Nabi pesan Nabi, dia tidak nanya dia laki-laki, dia perempuan, dia bangsa mana, dia keturunan siapa. Tapi yang ditanya oleh Nabi, ada hutangnya enggak? Araq. Oh, lamun araq jaq sembayangang, beta aku jaq ndeq, ke pesan Nabi. Hon. Sembayangan beta aku jaq ndeq, ke pesan Nabi. Akhir sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, saya yang tanggung jawab atas hutangnya si dia." Baru kayun Nabi, Pak. Ingat, yang bisa dipindahkan adalah tanggung jawab, bukan hutang. Itu bab hiwalah atau hawalah. Lamun utang jani niniq tepindah. Saq iniq tepindah tanggung jawab. Maka antara langit dua kali maq mati syahid. Kan mati syahid itu mati hebat, Pak. Orang oi sudah dijamin masuk surga itu mati syahid itu. Umpul-umpul masuk surga. Tapi gara-gara ada sangkut paut hidup di atas dunia, ada hutang piutang yang tidak mau dibayar. Hati-hati. Saq dua kali mati syahid nu masih belum diterima oleh Allah kalau belum selesai urusannya. Makanya namanya hutang berat. Baik hutang janji, hutang materi dan semacamnya. Hadirin sani jamaah yang dirahmati Allah. Maka mari kita jaga. Makanya ketika Nabi pulang dari Taif, beliau sambil membaca Al-Quran. Ndeqman araq mobil mangkin, Pak. Ndeqman araq mobil laeq, mangkin jaq mobil-mobil bid'ah doang. Yunin dengah. Bid'ah. HP bid'ah. Yunin dengah ngeraos-raos nu kena bid'ah nu kenangke. Lamun araq menunin kena ngeraos kena mobil bid'ah, HP bid'ah, bait na. Engkah ba HP unim kena. Engkah lalo tutu lain kadu mobil, musuruq ngonong tu lembar sampai leq ketapak. Dede kadu kapal, dede kadu perahu. Ndaraq kapal perahu laeq zaman Nabi, ndaraq. Onte siq dengan naik di jaran. Ane musuruq kadu onte pelai. Suruq kadu jaran. Inaq taq sakit to, rumah sakit provinsi mujaran tekadu pelai. Aruan taq tebilin nembuk. Maka jangan dengan gampangnya mereka membid'ahkan kita. Dengan gampangnya mereka menyesatkan kita masuk neraka. Kalah-kalah nia tegal kunci neraka. Memparan ndeq bid'ah pegawean siaq taq teparan, Bapak. Bid'ah Isra Mi'raj, bid'ah uni. Padahal kita ngaji tentang sejarah Nabi. Saq ngaji tentang sejarah Nabi tesiliq ape ndeq? Ndeq. Mereka hanya tertipu dengan kulit, tetapi mereka tidak tahu isinya. Enggak mun ndeq demen nu peringatan uni nu, peringatan, memperingati, peringatan, peringatan. Ndeq salin kembeq ndeq kadu peringatan nani. Pengajian Isra Mi'raj sejarah Nabi. Wah. Mun ndeq demen kadu peringatan. Padahal isin-isin itu doang. Mule kaq heran isi. Papah maulid bid'ah, mi'raj bid'ah, papah jajan makanan jaq ndeq bid'ah, dia paling julu. Tu balik ke tuluq, tu lauq, tu lauq, tu lauq. Nabi pulang, di dalam perjalanan beliau sedang membaca Al-Quran surah Al-Jin itu. Makanya ada surah Al-Jin itu. Akhirnya jin-jin itu mendengar bacaan Nabi, membenarkan bahwa, Masya Allah, kagum Nabi siq bacaan Al-Quran, kagum jin-jin niki siq bacaan Al-Quran Nabi. Maka ada jin yang beriman, ada juga jin yang kafir. Makanya ada surah Al-Jin di Al-Quran. Akhirnya datang malaikat Jibril membawa bejana yang terbuat dari emas. Teoperasi Nabi, Pak. Mau dioperasi. Kembe nampun teoperasi Nabi? Yang teteteh darah kotor, yang teteteh sifat jelek, sifat dengki, sifat hasad, talon ate, sifat iri, hasad dan semacamnya. Oh, bukan berarti Nabi punya sifat semua itu. Ini pelajaran bagi kita, Pak. Maka di peristiwa hikmah Isra Mi'raj niki, jaga hati kita, bersihkan hati kita, Pak. Makanya Rajab ini disebut Syahrul Istighfar. Ia tunas ampun jok Allah Ta'ala. Saq bedoe sifat talon ate. Dene bau engat batur beli kulkas. Nie jari nyet nae. Engat batur taekan ekonomi sekediq. Araq doang uni niur lantur. Araq batur beli mobil. Nie tebeliangang bodrek, rumah sakit tempus. Ketika malaikat Jibril mengoperasi Nabi, bukan berarti Nabi kotor hatinya, tidak. Nabi itu orang yang maksum. Tapi itu gambaran pelajaran bagi kita, Pak, supaya hati ini yang paling berpengaruh. Timam jaq satak kali no sembahyang, timam jaq satak kali no bersedekah, timam jaq telu empat kali bolak-balik haji umrah. Laguq masih simpet talon ate, hasad di dalem ate, ndaraq kenen selapuq, Bos. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al-khataba, base Nabi. Sai-sai bedoe sifat talon ate. Napi base niki talon ate, Ibu? Pade. Mun basen batur to lauq, talo ate baan. Talo ate baan. Sai-sai masih bedoe sifat talon ate leq aten, talo ate baq belongan. Maraq dengan saq kumpulang kayuq maraq Gunung Rinjani. Mujuk kayuq nike tekumpulang, Bapak, tepesopoq, tepedemak minyak bensin, tepesedut. Bih kayuq maraq Gunung Rinjani niki hanya tersisa abu-abu. Kelepuk. Ie kayen dengan saq bedoe sifat ate. Empat kali bolak-balik haji umroh, satak kali besedekah, puase sunat bilang jelo, tahajud bilang malam, duha bilang lemaq. Tapi sifat talon ate leq ate ndeqm tao persiq, ndeqm tao teteh. Bih telang selapuq saq lain. Ibu. Ibu. Teh damam. Araq girang talon ate? Mbe ruen? Mbe tewalin? Maka Nabi sebelum bertemu dengan Allah, ini sebenarnya perjalanan dalam diri kita, ya, Isra Mi'raj, Pak. Ini menggambarkan hikmahnya kepada kita. Mana Nabi mau bertemu dengan Allah. Nabi mau berhadapan dengan Allah, dibersihkan dulu. Kita mau bertemu dengan Allah, mau mendapatkan rahmat Allah, mau mendapatkan maghfirah Allah, bersihkan hati dulu, Bos. Ini pengenopong dong empreh. Lampaq ndaraq baun waden. Wih, nak. Kecopong doang solah. 081. Bekecopong doang laguq ndeq niniq pacu. Leq momen peringatan Isra Mi'raj ini, Nabi sebelum bertemu dengan Allah dibersihkan dulu, Pak. Sifat-sifat saq ndeq solah. Napi sifat saq ndeq solah? Talon, som, baruq bedoe gelang sekeq. Sekeq gelang bedoe. Adeq cincin naq due. Muq ndeq berat gram, lampuq 2 gram, 2 gram. Kesombong, pura-pura genit. Lalo jok tengaq peken, pire ajin bawang deti. Allah. Itu penyakit hati, Pak. Ala inna fil jasadi mudghah. Di dalam daging awak niki, jasad niki ada segumpal daging. Idza saluhat saluhat jasadahu kullu. Lamun solah segumpal daging niki, yan solah saq lain, Bapak. Laguq lamun segumpal daging niki jaet side, jaet selapuq, ala wahyal qalbi, yakni ati. Ati nu bukan hati, Pak, tapi kalbu itu bukan hati apa? Jantung. Ya sudah. Kalbu itu jantung. Jantung, kalbu itu bukan jantung tapi hati. Ya sudah, dua-duanya jantung hati. Maka bersihkan. Sombong, pamer. Baru beli gamis solah. Sengaja bekerap-kerap ada saq tambuq sengeh. Belin mobil, liwat leq julun balen batur, padahal ndeqn tengat, laguq sengaja laksana. Ada saq tengat mobil baru, sombong. Baru bedoe kios araq sekeq, engkah tao base Lombok. Laeq nike ndeqman bedoe kios, ape nine amaq. Amaq. Inaq. Ndeqman bedoe kios sekeq taek papa mama. Papa mana papa? Papa lalo ngawis. Endak tanaq sosok papa ngawis, Pak. Mama, mama mana mama? Eh, mama lagi beronas. Sifat-sifat saq ndeq solah leq ate, buang. Petelaq. Karena ndeq naraq kenen tekembe-kembe, ndeq naraq kenen tibadah, lamun masih tersimpen sifat talon ati. Nanim tulis entapus, maraq entan dengan nulis leq atas aiq, nanim tulis bareh tutum talon ati, telah. Ape kenen taq ibadah? Galang bedah leq beru, palang lelah edaq. Makanya nanti di akhirat jangan komplain, Pak. Saya sudah jamaah bilang waktu, saya sudah sedekah bilang jelo, saya sudah tahajud setiap malam. Betul kata malaikat, tetapi saya ingin menulis namamu di dalam surga, Allah melarang saya. Kenapa? Karena ada sifat di dalam hatimu yang tidak Allah sukai. Tapus. Ini hikmah yang kedua. Ibu-ibu saq giran talon ate leq semamaq batur. Mbe kene talon ate leq semamaq batur? Lalo jok Malaysia semamen dengan. Baruq naraq 3 bulan mauq ngirim 60 jute sin piaq teras di pawon. Ape unin nie? Lasing mulaq no semamen to Malaysia, ye jual buntut unin elaq. Ape genaq nie repot siq urusan rezekin dengan? Ape genaq rezekin dengan doang lon perhatian? Yan beli mobil dengan kedoan, yan beli kulkas dengan kedoan, yan bangun teras, bangun pawon, bangun jeding kedoan. Am kembe lo bendeler. Am kembe side bodon banteng kenyang. Maka hati-hati. Yang kedua, tidak usah lama-lama. Yang penting kita bisa membersihkan hati di Isra Mi'raj ini. Hati kita baik, sholat kita bagus. Karena cara kita untuk bertemu dengan Allah adalah sholat untuk menghadap kepada Allah. Tapi saq baruq, ndeq niniq teterimaq sembahyang, ndeq niniq teterimaq haji, ndeq niniq teterimaq amal saq lain. Lamun te masih bedoe penyakit ati, dendam. Dan ndeq mele maapang dengan. Aro talo loas ndeq gemes maapang nuni. Talon kojoh-kojoh kembeq ndeq gemes maapang kedoan. Mung kalahang neneq. Makin sembahyang, tahajud, berjamaah, sedekah, baca Quran bilang jelo, bersedekah, semua. Laguq masih araq kecim ndeq bekewaq. La yadkhulul jannah. Ndeq gemes ambu surga. Araq ndeq bekewaq? Araq. Pret together. Araq ndeq kewaq mentoan ti? Araq ndeq kewaq iparan? Araq ndeq kewaq menantun? Kesemel-semel mandiq pade kewaq mentoaq. Lamun ndaraq mentoaq, mendaraq jari seninaq. Kesemel-semel lemang kendeq kewaq mentoaq, lamun ndaraq mentoaq nedaq jari semamaq. Ini papah nanak dengaq jamun kapungan. Papah nina amaq batur jendin kewaq. Ndaraq kenen tesembahyang, Bos. Timaq jaq bereng kending di sisi sujud. Jadi ada yang harus kita jaga juga. Bukan hanya tentang ibadah kepada Allah, tetapi juga secara sosial juga harus kita rawat. Yang penting ite ndeq kewaq dengaq, kewaq batur. Masalah nien ndeq kewaq jaq terserah. Yang penting ite tetap solah. Yang ketiga, solat, Pak. Bayangkan, bayangkan, kalau mau selamat, selamat dunia, selamat akhirat, selamat ekonomi, selamat keluarga, selamat, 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 tuh selapuq selamat. Kuncinya, perbaiki solat. Kok ada orang yang tetap sholat tetapi tidak bisa dijamin kaya rezekinya oleh Allah? Karena sholatnya kita masih main-main, Pak. Masih bejoraq entat sembahyang. Mbe kena bejoraq entat sembahyang? Allahu Akbar. Sulu-sulun nguam. Ya, aran ajaq-ajaq itu, Pak. Araq pokok saq milu-milu. Wah. Iya, gem ini sugih. Araq sing Allahu Akbar. Apa maq dinggiq-dinggiq? Solat kita masih main-main. Lamun tetu sembahyang, lamun tetu sembahyang, apa kena sembahyang? Menghadirkan Allah dalam diri. Lamun tetu-tetu salat, menghadap kepada Allah. As-salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Saq bedoe sipat talon ate, pasti dengan sekediq entan telang, lamun sembahyang tesolah. Sembahyang tiaq jari cegahan, Bapak. Laguq ini wah sembahyang pacu, ngompet masih pacu. Sembahyang pacu lekaq, nini ningkah lekaq. Berarti sembahyang, tendeqman sembahyang. Masih temain, main-main. Allahu Akbar. Kas masjid lun seriu. Araq 60 juta masih kepeng masjid. Aniniq bae bau ajin keramik. Pendaq nekas masjid, lontar unin ngereng batur. Kan araq care tajah, awak menghadap kiblat, pandangan kita menghadap di mana tempat kita sujud, hati kita menghadap kepada Allah. Celingah-celingah, Allahu Akbar. Celut, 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 ini pentol liwat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Dendeq turutang Habib Umar jaq. Habib Umar bin Hafiz. Wah, lain makam itu jaq, Bapak. Berembe hukum teni ibu sembahyang, Allahu Akbar, baru baca Fatihah, liwat tukang pentol. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Batal apa ndeq? Hah? Hai baraqang. Hai baraqang. Ndeq batal selama dada pelungguh ndeqman membelakangi atau menyamping kepada kiblat. Saq jari patokan solat dada pu. Lamun ulum tutuana ngelining melihat, ndak masalah. Tetap hukumnya makruh laguq. Cuma ndeq batal sembahyang. Ye gen hati-hati lamun sembahyang. Assalamualaikum warahmatullah. Ah, nyiken salam ye ton ngepot toaq daden batal sembahyang, bos. Laguq lamun maraq saq baruq atau dengan liwat tu, keliwat jelo, uni mau penasaran. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Liwat biar jelo. Ah, batal ya je bapak. Batal. Batal ibu nggih. Batal. Ngeraos tesoal. Ada tempat berbicara yang tidak membatalkan sholat? Ada. Membicara menggunakan bahasa Arab. Itu nanti bisa dibahas itu di kitab fikih. Araq kalimat saq ndeq ngebatalang kena. Walaupun itu konteksnya bukan bacaan sholat. Nah, laguq lamun maraq posisi saq baruq. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Unin temui dateng. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ah, batal ya aja bapak. Batal sembahyang. Maka kalau mau hidupnya diperbaiki oleh Allah, hidupnya berkah, rizkinya berkah, lancar selapuq, keluarga berkah, kerisaq sembahyang. Apa niat kerisaq? Baik waktunya sholat, lebih-lebih cara tersembah. Mbe tante ini sugih lah si sembahyang asar, terus serem jelo. Mbe tante ini sugih lah sing panggilan Allah, ndeq Tuhan dengah. Cobaan, bayangkan. Kembe kena hayya 'alas shalah, maeh sembahyang. Laguq apa nini? Nyet, nyet, nyet. Nike nyerut dengan apa? Ampure saq nike nyerut. Hayya 'alal falah. Tik tak. Tik tak. Nyiken pantok kapui segitu balik. Ane kembe sembahyang, Bapak? Bare juluq, laun juluq, barehan juluq. Am tantih si waktu. Ite wah teperintah sembahyang, malik teperintah balik neneq. Tunggu ya Allah, aku nyike kenyerut. Tunggu ya Allah, aku nyike kemantok. Berarti ite perintah neneq tulak, Pak. Bayangkan, Pak, lebih-lebih berjamaah. 40 jelo, bae silaq, berturut-turut melalu sembahyang berjamaah jok masjid. 40 jelo, dendeq bolong-bolong. 40 jelo, dendeq lambat-lambat. Lihat perubahan hidupmu. Ini polak dengkur, pite kepeng, laguq sembahyang ndeq. Oh, laguq berembe entan, Ustaz, araq dengan ndeq sembahyang, laguq sugih. Oh, ni. Ndeq nuah sembahyang, ndeq nuah ngidaq ndeq makai uduq, Ustaz, laguq telu mobil, telu balen, telu senine. Oh, berembe entan. Jangan bangga dulu, Bos. Itu namanya istidraj, penolak, solak-olak, Pak. Bin tebing selapun mangkin leq dunie, laguq lemaq to akhirat sekediq-kediq ndeq gemes mauq. Ada orang yang rajin sholat tapi miskin, ndak bisa. Padahal tepat waktu, padahal berjamaah tetap, padahal tetap lalu ngaji, laguq nini sugih. Sengaja ndeq tebeng siq Allah Ta'ala mangkin. Semua akan diberikan nanti di akhirat. Paham, Bapak Ibu? Laguq lamun mele sembahyang teterima, berjamaah. Enggak ada solusi. Mun sembahyang mesaq, ada dua kemungkinan, teterima dait tetolak. Lamun sembahyang berjamaah, pasti teterima. Sehingga ite ndeq khusyuk, imam khusyuk, nyenterum. Imam ndeq khusyuk, bucu ton khusyuk, nyenterum. Karena yang diangkat oleh Allah adalah wadahnya, bukan isinya. Mun to balem, sai ngangkat balem? Putun tuan guru edaq, putun habib ulama edaq, putun Ayu Ting Ting di cita-cita doang. Jaga sholat ibu nggih, terutama ibu-ibu niki. Selalu alasannya haid. Ane kembe sembahyang, nah tuan. Pengembang asar tu. Bare julu. Ak nampi. Nampi. Ndeq sembahyang, Pak. Ternyata di pertengahan waktu datang haidnya. Maka hukum sholat asar yang tadi wajib dikada. Dakaq jaq haid. Kembe, karena lale pelungguh. Ya pun dengan nine udah menahan tamu waktu nu, Allah Akbar, Allah Akbar. Bergegas sholat. Karena kita tidak tahu nanti tamunya datang. Laguq lamun lali, tunda-tunda, bareh laun, bareh laun, mohon maaf. Hukum status sholat asar yang tadi ditinggal karena lale, wajib hukum tekada. Saya tutup dengan cerita terakhir dalam kitab Al-Kabair. Mudah-mudahan ini bisa menjadi renungan kita bersama. Di dalam kitab Al-Kabair niki tonton cerita, muk tutup terus mulakah cerita niki. Araq dengan nine, Ibu, dengan nine. Pegawean gak purun, lalu jual apa-apa. Jual nyambuk, jual kubuk, jual apem, jual, yo macam-macam jualan, Pak. Jual salak. Enggak purun wah lalu jual harga diri. Sin pite mangan. Basen ite melacur wah. Eh, bilang jelo malam, pire dengan mame kecen melacur, kecen bezine. Muq mauq nanak eleq pelacur niki, Bu. Deme lahir kanak niki mun goroken. Deme lahir kanak niki mun mati. Wali datang nih. Oh, belum ngawin, nah. Oh, nggih, sila. Nah, demen wah mauq berzine niki nganak, nganak, gorok, nganak, gorok. Bayangkan dosanya. Mbin melacur, mbin bezine, mbin jual apa-apa, mbin membunuh. Bayangkan dosanya, Pak, berlipat-lipat. Akhir waktu, akhir usia, mauq hidayah petunjuk leq Allah. Kemelet ketobat uni. Melet kengkah gaweq saran pelacur. Laguq kire-kire Allah mele nendeq ia terimaq tobat saq meni laloq kelueq dose. Penasaran nine pelacur niki berangkat jok Nabi Musa pada saat itu. Dari Bani Israel dengan nine niki. Wahai Nabi Musa, eh Musa, utusan Allah, Rasulullah, yaq beketuan niki. Bau nendeq tampuniq dose tiang, saq jari pelacur, penzina, pembunuh. Bau ndeq teampuniq siq Allah Ta'ala, base dengan nine niki beketuan jok Nabi Musa. Tejawab siq Nabi Musa, "Ukhruji ya fajirah." Sugul kamu dengan nine laknat. Eh, dengan nine dose. Eh, dengan nine durhaka. Eh, wanita laknat. Pantes kamu yaq tepemetun api leq atas langit simaq tetunuq irup-irup. Menggah Nabi Musa. Sesaq dengan nine niki pelacur dateng jok bale. Oleq dengan nine niki, Ibu, dia merasa sedih karena sudah seorang nabi, seorang rasul yang menceritakan dirinya tidak akan diterima tobatnya oleh Allah. Tekenen wanita laknat, tekenen wanita jadek, durhaka. Di tengah perjalanan dia menangis, Bapak, putus asa, perempuan pelacur ini. Saq tebaraq ndeq naraq ampunan baginya. Malaikat Jibril melihat hal itu, Allah perintahkan malaikat Jibril untuk datang kepada Nabi Musa. "Eh Jibril, sampaikan salamku kepada Nabi Musa," kata Allah. "Tolong sampaikan salamku kepada Nabi Musa." Siapa yang menciptakan manusia? Allah. Siapa yang memberi manusia rezeki? Allah. Siapa yang berhak menerima taubat manusia? Allah. Maka ajukan tiga pertanyaan itu kepada Nabi Musa, kata Allah melalui malaikat Jibril. Akhirnya sampai, "Assalamualaikum ya Musa, waalaikum ya Jibril, waalaikumsalam ya Jibril. Madza hadatsa bik? Ada apa? Ada apa? Kenapa engkau datang kepadaku?" Ada titipan salam dari Allah. Napi isin salaman niki? Pertama, siapa yang menciptakan manusia? Allah, bahasa Nabi Musa. Sai beng manusia rezeki? Allah, bahasa Nabi Musa. Sai terima taubat, berhak terima taubat manusia? Allah. Meno kembeq Mesir dengan nine leq Bani Israel baruq? Kembeq kena dengan nine leq Bani Israel, pelacur itu adalah wanita laknat. Wanita durhaka, wanita kurang ajar, pantas mat pemetun api leq langit dan terbakar hidup-hidup. Tahukah engkau Musa, perempuan yang tadi datang dari Bani Israel itu baru keluar dari rumahnya, baru sugul leq lawang, wah beniat yaq tobat jok Allah, beniat yaq tame jari dengan solah, wah tampuni dosa pelacur selapuq dosa membunuh. Subhanallah. Makanya sebesar apapun dosa kita, Pak, jangan putus asa untuk terus minta ampun kepada Allah. Dakaq saq maraq atur tiang saq baruq, sembahyang pacu, bocong biwih raos dengan masih pacu, tetap istighfar. Karena kita tidak tahu di mana ampunan Allah. Napi bahasa Nabi Musa, "Wahai Jibril, kembeq napoq kusir dengan nine wanita dari Bani Israel, laknat pelacur saq baruq? Apakah ada dosa yang lebih besar dari yang dilakukan perempuan itu? Apakah araq dosa saq lebih beleq daripada sampun gaweq pelacur, berzina, pembunuh?" Napi basen malaikat Jibril, "Wahai Musa, araq dosa saq paling beleq daripada melacur, berzina, membunuh saq baruq." Napi niki cerita ke basen Nabi Musa? Tarikis shalah amidan wa muta'amidan. Dengan saq sengaje ndeq mele sembahyang, dengan saq sengaje lale sembahyang, dengan saq sengaje nabot sembahyang, lebih beleq dosa daripada melacur, berzina, membunuh saq baruq. Mu iye ruen generasi enten nani, Pak. Lueq ndeq sembahyang gere-gere ini. Meleng sampai jam 3, sembahyang subuh ndeq mauq, kelolosan tedem, Pak. Kalau sudah generasi kita tidak pandai menjaga sholat, lamun sembahyang side, Pak, hati-hati akan diturunkan azab di tempat itu. Lamun sembahyang yang pada ngadeq, sembahyang yang pada remehang, sembahyang yang pada sia-siaan, apalagi yang lain. Puasa sekali setahun. Sembahyang sebilang waktu masih tak telaleang, apalagi puasa sekali setahun. Maka silaq jagaq bije jari ente niki. Mun umur 7 tahun, iraq sembahyang jok masjid. Pemilu jok masjid. Timaq jaq bejoraq leq masjid. Adeq bejoraq ie entan kanak. Laguq ndeq khusyuk sembahyang, ape gemaq perhatian kanak sembahyang, kembeq ndeq perhatian neneq? Am kembeq urusan repot siq kanak. Kita mau sembah Allah, kena bukan mau menyembah anak-anak, ndeq tape anak-anak linangan, laguq ndeq ini terganggu doang, ie tan kanak. Itu laeq lebih dari nu, badeq ketat nyontlak-nyontlak tu lain. Maka silaq. Umur 10 tahun ndeq mele sembahyang, demakan pelumbuq, demakan kayuq paribasaq betis. Anak timaq jaq pacu sujud tibuq pelungguh, me berjamaah tu masjid ndeq no lupaq. Laguq anak lalo belayan ndeq no sembahyang, pelungguh julu toros jok nerake. Hun. Memparan sekedar manjen-enjen anak. Tanggung jawab kita besar, Pak. Haji bolak-balik laguq ndeq mauq runguq anak, pendidikan agama. Ndeq mauq runguq sembahyang, ndeq mauq hajah sembahyang, ndeq mauq balan tutup aurat, jilbab, tutup lain, apa-apaan. Kesampah. Ndeq meq tame surge lemaq ndot, basen malaikat. Ndeq mele bapak ketame surge tiuning kanak tuntut. Kembeqn, nie doang pacu laeq, mun aku jaq mun adeq kendeq bejilbab. Mun adeq kendeq sembahyang. Ndeq nuah hajah, ndeq nuah tegur. Oh, tetun tiunin malaikat tetun. Oh, lamun menu jaq turut anak juluq ni. Maka jaga penting sholat ini. Kalau sholatnya sudah baik, insya Allah cara kita Isra Mi'raj adalah Mi'raj itu naik sholat melalui sholat untuk kita Mi'raj kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaat barokah. Sengaq kanden dewek niki jaoq eleq ke berangkat niki tiang. Putu lauq eleq berangkat, mangkin niki lah berangkat oneq. Oleq oneq kelemaq niki bapak niki oleq nggih. Oleh oneq kelemaq aran perjalanan tiang sekali berangkat pulang. Sekeq, due, telu, empat. Sekeq, due, telu, empat, sejelo. Jarin estafet model, Pak. Selesai leq niki, berangkat jok niki. Selesai leq niki, berangkat jok niki. Angkaq sugul jam 9, jam 8 kelemaq, pulang jam 12, kadang-kadang jam 1 malam. Nggih, niki untuk kita sama-sama bersilaturahim bersama jamaah yang ada di, khususnya yang ada di Lombok niki. Alhamdulillah, Lombok Tengah, Lombok Timur, Lombok Barat, bahkan sampai ke Sumbawa, Bima, Dompu, nggih, Sulawesi, Bali, dan semacamnya kita bisa silaturahim bersama jamaah. Kurang lebihnya, tunas ampura maaf, lamun araq tutur bahasa unikane, adat edar penyampaian tiang saq kurang cocok, kurang baik, kurang bagus, itu adalah al-fakir kekurangan dewek pribadi. Laguq lamun araq saq kenaq, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.